Oke, guys, ini suasana latihan di lapangan Asam Manis. Kita review ya, teman-teman, buat latihan kali ini. Ini full ada lima pasang, enam pasang. Ada tiga pasang, guys. Sama, hah? Nyamana apa, Dom, Jebul? Bintang Bulog. Bintang Bulog. Bintang Bulog. Dom Sinol, dimma Dom Sinol? Ini tiga pasang ya, teman-teman. Ada Bapak Petah. Bân sè sèttong bân dâ' remma ma' rono tokang ngator. Roni, roni dâ' remma. Roni, ro. Adâ' la, ta' anu, ta' bhâcca nyamana. Bi' cè' rèng, bhâcca kan cè' rèng budi salbut. Cè' ghun engko' cè' rèng budi salbut kèya. Tao dhi sapa sè ta' èocol, jan. Cè' sè ghellâ' kok, Roni, ro tokang anu. Si minggu ta' èobâr bân salbut polè, rowa. Hari ini dan besok kayaknya, teman-teman, untuk latihan terakhir. Oke ya, terima kasih teman-teman sudah bergabung. Kita review yang di sebelah timur. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Karapan Sapi Madura. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.